Fáilte go Páirc Esler. Seaimpíní Dhún na nGall agus Baile Mhic Andáin, seaimpíní Chill Chainnigh agus mar a fheiceann sibh tá sé tosaithe ag báisteach anseo i bPáirc Esler ach níl sé an-dona agus muid ag súil le coimhlint mhór dar ndóigh láidir na n-údar Baile Mhic Andáin, seaimpíní Chill Chainnigh agus seaimpíní Chúige Laighean idir Teaghair ar Setanta as Dún na nGall atá sa round idirmheánach den chéad uair i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Tosóidh muid le seaimpíní Chill Chainnigh agus go leor taithí idirchontae ag Baile Mhic Andáin, bheifeá ag súil leis agus neart imreoirí óga chomh maith. Sa gcúl acu sin tá Diarmuid Galvin a bhí go maith sa gcluiche ceannais i gcoinne Bhré sa gcluiche ceannais Laighean agus is dóigh go bhfuil siad ag brath ar Eddie Donnelly ag uimhir 6, Zach Bay Hammond le taithí faoi aois idirchontae ag uimhir 7 agus Brian Staunton ag uimhir 5. I lár na páirce ansin tá nasc an-deas acu le imreoirí óga, Peter McDonald, imreoir faoi 21 don chlub agus faoi 20 Chill Chainnigh ach fear chomh maith a bhí ar phainéal sinsir Chill Chainnigh i gcluiche ceannais na hÉireann na bliana seo caite, eisean ag uimhir 8 agus fear le neart neart taithí idirchontae, John Joe Farrell, fear a bhí ag imirt 10 mbliana ó shin nuair a ghnóthaigh siad craobh shóisir na hÉireann ag uimhir 9. Sa tosaí ansin tá Robbie Donnelly, bheidh sna pocanna saora agus b'fhéidir an réalt atá acu, John Donnelly, imreoir idirchontae sinsir Chill Chainnigh ag uimhir 12 agus Thomas O'Hanrahan a fuair cúl sa gcluiche ceannais ag uimhir 13 agus mar sin Baile Mhic Andáin an-an-láidir agus go leor taithí idirchontae acu. Tá taithí idirchontae ag Setanta chomh maith, Dún na nGall agus beagnach chuile imreoir a chaith geansaí iomána Dhún na nGall ag grád eicínt faoi 20, mionúr nó sinsir, agus an cúl báire Kevin Campbell, bhuel seisean comhbhainisteoir na foirne chomh maith agus é sa gcúl mar sin beidh neart le déanamh aige tá mé cinnte inniu. Stephen McBride ag uimhir 3 agus ní thosaíonn Ryan Coyle ag uimhir 5 mar sin uimhir 19 Michael Donoghue a thosas ansin. In aice leis beidh Bernard Lafferty ag uimhir 6 agus Niall Cleary ag uimhir 7. Ceann de na imreoirí sin le neart taithí sin é Declan Coulter ag uimhir 8. In aice leis sin tá Dean Harvey Agus ar an 40 slat, b'fhéidir an réalt atá acu, Danny Cullen, ag caitheamh geansaí uimhir a 26 ach beidh seisean ag imirt sna tosaithe ar an 40 slat agus fear eile, tá neart neart taithí aige, ag uimhir 14, Gerard Gilmore agus Rory Campbell in aice leis agus Josh Cronnelly McGee ag uimhir 13. Mar sin, go leor taithí ag an dá chontae ach b'fhéidir taithí difriúil idir chontae agus, bhuel, go leor leor daoine ag rá go mbeidh Baile Mhic Andáin ró-láidir do Setanta ach feicfidh muid linn. Bhí siad á rá sin b'fhéidir faoin gcluiche atá ar bun san Uaimh faoi láthair agus Bun an Talla ag déanamh go maith i gcoinne Gaeil Uí Lochlainn. Réiteoir an tráthnóna seo, sin é Niall Malone as Contae an Chláir agus leis sin beidh Chris Mooney as Baile Átha Cliath, Kevin Parke as Contae Aontroma agus Tarlach Conway as Contae Doire agus, bhuel, Baile Mhic Andáin mar a bheifeá ag súil leis na geansachaí gorma agus Setanta leis na geansaí glasa agus dubha agus 'spáineann sé b'fhéidir an láidreacht atá ag Baile Mhic Andáin faoi láthair agus an tseachtain seo caite cháiligh siad go chluiche ceannais A faoi 21 Chill Chainnigh don dara bliain as a chéile. Chaill siad an cluiche ceannais anuraidh ach 'spáineann sé sin an b'fhéidir nasc agus an cothromaíocht maith atá acu faoi láthair agus go leor daoine ag rá gurb iad láidir an údar ní amháin don chluiche seo ach go chluiche don chraobh uile Éireann agus dar ndóigh an-taithí ag foirne Cill Chainnigh i ngrád na sóisear agus grád na sinsear ach feicfidh muid linn agus tabharfaidh siad aghaidh dar ndóigh ar Setanta agus Setanta, bhuel, taithí acu sin sa ngrád sóisear le roinnt blianta agus briseadh croí acu i gcoinne Kilburn le gairid ach tá siad tagtha ar ais agus ní raibh aon duine ag súil go bhfaigheadh siad an ceann is fearr ar Éire Óg sa gcluiche ceannais idirmheánach i gCúige Uladh ach rinne siad an bheart agus bhuel Kevin Campbell luaigh mé go bhfuil sé sa gcúl ach mar chomhbhainisteoir chomh maith, ag rá go bhfuil neart taithí ag na leaids seo ar an bpáirc seo chomh maith agus go bhfeilfeadh sé iad agus bhí sé an-sásta fanacht i gCúige Uladh do na cluichí seo ach tá an pháirc go maith, cluichí Mhic Ruairí ar bun i rith na seachtaine anseo agus an bháisteach trom le roinnt seachtainí ach tá an pháirc go deas ach tá an bháisteach go bheagán tosaithe agus bhuel Cill Chainnigh agus Dún na nGall atá ar chlár an scóir anseo seachas na cumainn. Ar Pháirc Esler ach réiteoir fanacht, níl ach nóiméad agus níl mé díreach cinnte cén fáth go bhfuil sé fanacht, níl ach nóiméad anois go mbeidh muid fáil faoi réir anseo. Cluiche leathcheannais na hÉireann i gcraobh AIB agus muid fáil faoi réir anois go Amhrán na bhFiann a bheas againn agus ansin caithfear isteach an sliotar le áit a bhaint amach i gcluiche ceannais na hÉireann. Mar sin, tógfaidh mise sos mar seo chugainn Amhrán na bhFiann. Agus Gareth McGrady, buaiteoir Scór Contae an Dúin a chasas Amhrán na bhFiann. Sean-tír ar shinsir mheasa, ní. Mar sin, muid réidh do chluiche leathcheannais na hÉireann agus áit le baint amach acu sa gcluiche ceannais i bPáirc an Chrócaigh sa bhliain nua agus nach deas an duais agus an bronntanas na Nollag a bheadh ann. Agus spáineann sé b'fhéidir an tábhacht a bhaineann leis na comórtais seo. Seaimpíní Chill Chainnigh ag tabhairt aghaidh ar Sheaimpíní Dhún na nGall i gcúrsaí iomána is iontach a fheiceáil. Ach nuair atá leithéid Danny, Danny Cullinan a'd agus imreoir a bhí ar phainéal Mhig Uiginn cúpla bliain ó shin in UIG i nGaillimh, mar sin tá neart taithí acu. Ach beidh tús maith ag teastáil uathu. Níl aon dabht faoi sin agus cluichí gnóite i gCúige Laighean go héasca dháiríre ag Baile Bhá. Anois tá Peter McDonald ag iarraidh síos an sliotar, Danny Cullinan, pas láimhe cliste an t-am sin aige ag Declan Coulter agus tá an bháisteach tosaithe go láidir anois. John Donnelly ag déanamh go maith agus tá spás ag John leis dhul ar chos in airde agus tá contúirt ag baint leis seo, seo le Luke Conlon. Luke Conlon fós ag imeacht go hard agus tógann sé pointe, b'fhéidir go raibh leathsheans ar chúl aige ach Luke ag fáil an chéad scór agus níl caite ach 20 soicind. Agus an chéad scór faighte acu fuair sé cúl sa gcluiche ceannais. Ach an ceann sin théis 20 soicind. Agus más aon rud tá an ghaoth sin agus an bháisteach ag cuidiú le Baile Mhic Andáin sa gcéad leath. Mar sin níl aon deifir ar bainisteoir, comhbhainisteoir Setanta, Kevin Campbell, fear a bhí ag imirt sna tosaithe bliain seal dá raibh ach i mbliana imithe isteach sa gcúl. Déanta go maith ansin ag Zach Bay Hammond, briseann sé an sliotar. Síos ag Robbie Donnelly. Siar a théann siad agus brú á fháil anois an t-am seo. Poc saor gnóite agus tá. Agus b'fhéidir an iomarca díocas agus Brian Staunton réidh leis an ceann a thógáil sciobthaí. Tógann sé sciobthaí. Amach fada le Peter McDonald. Faighte ag Peter. Peter ag seoladh. Peter go cruinn agus cheapfainn go bhfuil sí sin ar chlé an t-am sin ag Peter McDonald. Agus an chéad cheann curtha amú. Ach tús maith ag seaimpíní Chill Chainnigh agus Kevin Campbell cheana féin faoi bhrú agus 90 soicind caite. Ceann seo, poc amach maith aige i gcoinne na gaoithe, níl an ghaoth an-láidir ach tá sí ann. Gnóite ag John Donnelly an-lámh ag fear an t-imreoir contae. Aistríonn sé seilbh na liathróide. Ceann seo contúirteach, ba cheart go mbeadh sé sin léite agus tá ag Lafferty ach rinne sé botún dhul síos ar an sliotar an t-am sin. Faoi bhrú le leathlámh, dainséar ag baint leis an gceann sin agus caithfidh siad é seo a ghlanadh agus é glanta ag Setanta agus é faighte ag Mark Callaghan. Callaghan fad na talúna. Anois Danny Cullen, an chéad iarracht aige. Cullen casann sé, buaileann sé isteach é. As an áit atá fear i ngeansaí gorm agus sin é Eddie Donnelly. Agus seans anseo ag Baile Mhic Andáin dhul ar an ionsaí arís, Peter Conlon. Conlon ag casadh. John Donnelly isteach. An-chrúb ar John Donnellan. Donnellan ag casadh. Titeann sé. Thíos ar leathghlúin agus an réiteoir, bhuel níl an réiteoir ag cur suim dhá laghad sa bpoc saor a bhí sé ag cuartú ach sé faighte ar ais arís acu agus Robbie Donnelly an t-am seo. Donnelly amach ag Peter McDonald. Aistríonn sé treo na himeartha. Tá seans ar chúl anseo má fhaigheann siad i gceart é agus b'fhéidir go mbeadh ag Stephen Donnelly. Stephen íseal! Isteach sa gcúl! Bhuel an botún agus Stephen Donnelly dhá bá go coirnéal a theangaidh agus bhuel níor thug sé seans chor ar bith do Kevin Campbell agus bhuel tús maith ag seaimpíní Chill Chainnigh. Bhí daoine ag rá go mbeadh sé seo mar é. Ach ní Baile Mhic Andáin ag tabhairt seans go Setanta socrú ar an sliotar. Botún láimhseála an difear go dtí seo. Campbell fada. Scór anois Setanta lena féin a shocrú. Poc saor b'fhéidir nó aon rud chor ar bith. Thógfadh siad é cheapfainn. Faighte ag Eddie Donnelly. Donnelly, déanann sé dearmad ar an sliotar. Faighte an t-am seo ag Josh Connolly McGee. Titeann sé amach as a lámh arís. Seán Ward ag dul síos ar an sliotar arís faoi bhrú agus tá ocras ar sheaimpíní Chill Chainnigh. Ach poc sleasa a bheas ann go Setanta agus is go mhalairt a bheadh tú ag súil leis go dtiocfadh Setanta amach leis an láidreacht agus an teannas sin ach is iad Baile Mhic Andáin atá théis an-tús a bheith acu agus 3 nóiméad go leith caite. Agus beidh, b'fhéidir, Setanta ag iarraidh an stangadh a bhaint as seo ar feadh tréimhse fanacht sa gcluiche. Sea, Niall Cleary a thógas an ceann seo. Taobh na seastáine. Ceann seo, lag-iarracht agus í sin léite an bhfuil an t-am seo ag Luke Connell. Luke déanamh go maith. Luke pas láimhe ach níl an ceann sin cruinn. Agus faighte ar ais ag Cleary arís. Cleary an ceann seo isteach i mbéal an chúil ach é sin léite agus déanta go deas ag Baile Mhic Andáin agus amuigh leis féin an t-am seo. Seo Stephen Donnelly, fear a fuair an cúl. Stephen isteach sa lár sin liathróid álainn preabann sí go deas agus d'fhéadfadh sí seo a bheith ina scór gleoite ar fad agus tá sí thar an trasnán an-scór ar fad ag Thomas O'Hanrahan ach an preabadh sin, an pas sin ag Donnelly isteach ar fad le O'Hanrahan, phreab sí go hálainn agus chuir seisean thairis an trasnán é. Agus bhuel, sin tús maith, sin fear eile O'Hanrahan a bhí ag imirt. thart ar 10 mbliana ó shin agus sa bhfeachtas sóisear. Mar sin, tá taithí ag an dá chlub seo ar na babhtaí seo agus babhtaí idirchontae nó idirchúige. Gortú anseo ag cur as do fear Setanta agus drochghortú. Agus ceapaim go raibh sé b'fhéidir buille ar an gcloigeann nó tá pian air agus níl mé cinnte go díreach cé atá ann. Faighte ach leanann muid an imirt. Pádraig Bhreandáin, Stephen Donnelly. An ceann sin a chasadh ó thaobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé. Á sin scór gleoite ar fad. Chas sé go hálainn í. Agus bhí radharc breá ansin agaibh é sin. Donnelly an-tús, 1-1 faighte aige agus sé Conor Gettigan atá thíos gortaithe. Ceapaim rúitín de Canasso agus tá sé bíonn agus an réiteoir á leanacht leis an imirt ach ceapaim gur drochghortú atá ansin agus ní dóigh liom go mbeidh Gettigan in ann b'fhéidir leanacht ar aghaidh. B'fhéidir go bhfuil sé buille, tá ceart go leor, ceart go leor, ach níl an méid sin ar phainéal Setanta, níl acu ach 24 agus tá sé bacach amach. Réiteoir sásta leanacht le imirt agus nuair a leanann an imirt tá scór eile cláraithe agus an t-am seo sé le Jack Holden. An Holdens, Donnellys, ainmneacha móra i gcúrsaí iománaíochta Chill Chainnigh agus an ceann sin seolta ag Jack Holden an t-am seo. 1-4 faighte acu agus beidh ní caite ar an gclog ach sé nóiméad. Teastaíonn scór Setanta agus an bháisteach ag titim. Ceann seo léite níor éirigh leo aon seilbh a fháil ar chor ar bith arís. Baile Mhic Andain, Peter McDonald ag cur ceann seo suas san aer. Tá crúba mór istigh anseo agus ceann acu ansin faighte ag John Donnelly. Titeann sé amach as a lámha. Donnelly ag cuartú poc saor, ní bhfaigheann sé é. Donnelly eile amach fad le Holden. Sleamhnaíonn Holden. A leathchois rinne sé go maith an pas a chur i bhfearas ansin. An-bhlocáil déanta agus faighte ar ais ag Dean Harvey. Ach tá Conor McGettigan fós cineál saghas gortaithe ansin. Seilbh arís ag Baile Mhic Andáin. Anois siad Eddie. Eddie Donnelly ó taobh istigh ina leath féin. Ní bheidh sí sin sách fada ach preabfaidh sí agus déanta go maith ansin ag Kevin Campbell. Drochphas agus drochsmachtú ansin arís agus tugann sé seans go fear Setanta bheith faoi bhrú ach déanta go deas ag Bernard Lafferty. Agus suas an taobhlíne, déanta, smachtaithe go deas. Anois, seans acu sliotar a chur isteach i dtreo Gilmore. Seans anseo ag Gilmore. D'fhéadfadh sé ar a laghad seans a fháil. Cúl b'fhéidir ag Gilmore. Gilmore isteach sa gcúl! An scór a bhí ag teastáil ó Setanta. An chéad iarracht ag Ger Gilmore agus é báite aige. Agus sin an chéad iarracht aige. Agus tá mé ag rá go raibh sé sin ag teastáil sa gcluiche seo. 7 nóiméad agus an chéad scór. Agus an taithí idirchontae ag Gilmore, bhí a fhios aige gur theastaigh scór agus b'fhéidir socródh seisean síos leaids Setanta. Faighte ag Sean Ward, casann sé ar thaobh láimhe deise, ceann sin ceann maith trasna na páirce. Léite aige Peter Connellan, Peter, tíocht amach pas láimhe. Foireann óg anseo ag Baile Mhic Andáin. Cnapú deas ansin ag John Joe Farrell. Níl an fear seo chomh hóg is a bhí. An bhfuil sé chomh cruinn is a bhí? Níl. An ceann sin imithe ar chlé ag John Joe Farrell. Farrell le taithí idirchontae sinsir le Cill Chainnigh. Ach leanann muid an imirt. Agus faoi láthair, is é Baile Mhic Andáin atá socraithe isteach go maith anseo. Agus bhuel, níl clár an scór ag obair anseo. Agus díomá leis sin i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Tá sé ag obair anois. Faighte anseo ag Peter McDonald, am aige. An ceann sin seolta, sí buailte agus d'fhan sé baile leis an gceann seo, sí isteach sa gcúl tá ag John Donnelly. Agus bhuel, mí-ádh ceart an t-am sin le Kevin Campbell. Agus ní chaillfidh John Donnelly na cinn sin. Bhuail sé an posta, bhuail sé an posta ar thaobh láimhe deise ach cineál phreab sé isteach i mbéal an chúil agus dháiríre ní fhéadfadh Kevin Campbell mórán a dhéanamh faoi sin agus nuair nach raibh rudaí ag dul i do threo ní fhéadfaidh tú cúl mar sin a scaoileadh isteach agus 2-4 géillte acu an-luath sa gcluiche. Poc amach fada. Ceann seo léite acu, seans acu b'fhéidir scór eile, an-bhlocáil déanta an t-am sin. Seans arís ag Setanta b'fhéidir cur lena gcuid. Faighte ar ais agus sin áit atá an deacracht acu nuair a chailleann siad seilbh na liathróide. Isteach i dtreo an líne lántosach, tá dainséar ag baint leis seo. Bhfuil sí faighte? Tá sí faighte ag Donnelly arís. Tá, tá John taobh istigh dhó. John, b'fhéidir an dara cúl a aimsiú. Tá! Agus an tríú cúl faighte ag Baile Mhic Andáin. Péire faighte ag John Donnellan. John Donnelly i nóiméad amháin agus arís. Stephen ag John agus ní raibh sé ag dul an ceann sin a chailleadh. Agus bhuel, 3-4 anois le cúl. Agus bhí muid b'fhéidir ag súil go mbeadh sé seo aontaobhach. Tá sé thar a bheith aontaobhach go dtí seo. Danny Cullen ag déanamh go maith an t-am sin, ceann sin a choinneáil isteach agus istigh agus poc seasta a reáchtáil. Ach an freagra atá Baile Bheag Andáin théis a thabhairt ar chúl Ger Gilmore. 2 chúl faighte acu féin. Ach i bhfad ró-éasca, ní fheicim ach aon dul isteach. Mar sin, pas láimhe amháin ó Stephen go John agus bhí John Donnelly. Ní dóigh go bhfuair sé mórán scóranna chomh héasca sin i gcluiche leathcheannais na hÉireann roimhe seo. Tá Brian Staunton agus an ceann seo. Ach tá leaids deisceart Chill Chainnigh ag déanamh go maith anois. Tá an ghaoth acu. Ach mé cinnte go raibh poc amach Kevin Campbell níl sé chomh láidir sin. Staunton ceann sin déanta go deas aige, ba cheart go mbeadh sí fear sa teannta tá Lafferty. Taobh eile den pháirc, Lafferty ceann deas i dtreo Rory Campbell. Léite an t-am sin ag Eddie Donnelly. Eddie ag John Joe Farrell. Farrell, níor smaoinigh sé fiú ann, ach bhuail sé agus déanta go deas, smachtaithe go hálainn agus cé eile ach John Donnelly ag iarraidh scór eile a aimsiú. Tá riail na buntáiste aige, ní theastaíonn sé, scór eile faighte agus tá John Donnelly théis 2-1 a aimsiú i gcéard, 2 nóiméad, 2 nóiméad go leith agus nuair atá réalt idirchontae agat ag an gcaighdeán seo, déanann sé difríocht ollmhór, dar ndóigh. Walter Walsh ag imirt i gcluiche leathcheannais sóisir na hÉireann agus an-deacair b'fhéidir imreoir mar sin a choinneáil ciúin. Déanta go maith ag Danny Cullen. Danny casadh, Danny faoi bhrú, ceann sé isteach sa gcoirnéal. Ach sin na geansaíochaí gorma a thiocfas chun cinn agus Jay Burke ag déanamh go maith an t-am sin. Jay trasna chomh fada leis an gcúl báire Diarmuid Galway. Galway trasnaíonn sé go deas ag Hanrahan. Hanrahan. Spáinnis bheith casta isteach ag taobh láimhe clé ach tugann sé pas láimhe ag Zach Bay Hammond. Ham, Bay Hammond ag imeacht leis. Ba cheart go mbeadh scór anseo ag Bay Hammond a bhfuil posta buailte arís agus an t-ádh dearg an t-am seo Stephen McBride. Bhuel, rinne sé go maith an t-am sin mar dá mbrisfeadh sí sin arís go fear Bhaile Bheag Andáin bhí cúl ann. Smachtaithe go deas ag Gilmore, buailte ar an taobhlíne, Gilmore fós ag iarraidh coinneáil istigh. Ghnóthaigh sé poc sleasa ach an posta buailte faoi dhó ag Baile Bheag Andáin ach an luas acu an-suntasach ar fad. Sin 3-5 le cúl. Agus dháiríre seachas an cúl sin ag Ger Gilmore. Níl an méid sin seansanna faighte ag Setanta go dtí seo ach seo seans. Agus poc sleasa ag Ger Gilmore, imreoir contae, dar ndóigh. Ceann sin buailte, tá sí ag taisteal, bhfuil sí thairis an trasnán? Níl. Ceann sin imithe amú. Agus an chéad iarracht curtha amú ag Setanta, agus feiceann sibh an bháisteach atá níos troime anseo in Iúr Cinn Trá. Ceann sin buailte le cóir láidir gaoithe, gnóthaithe agus faighte ag Seán Ward. Am ag Seán Ward an liathróid a thrasnú, déanta go deas aige. Anois bhfuil seans eile ag Setanta ceann eile a chur thar an trasnán? Níl sí sin cruinn. Tá sí cruinn! Bheannaigh sí nach raibh sí cruinn dhomsa ach Josh Connolly McGee. Chéad scór, chéad chúilín ón imirt. Agus sin scór maith. Agus muid ag tarraingt le beagnach 13 nóiméad caite. 3-5 le 1 1. John Donnelly ag iarraidh í fliceáil isteach ina lámh ach faighte ag Stephen Donnelly. Stephen ar ais ag John. John ag iarraidh a thabhairt ar ais go Stephen ach ní bhfuair sé leis agus Mark Callaghan ag déanamh go maith ansin. Agus, bhuel, John Donnelly ag titim agus poc saor gnóthaithe ag Mark Callaghan. Leis an poc saor. Sé Lafferty. Bhí Lafferty cruinn ó thógáil, fágfaidh sé. Agus Niall Cleary. Cleary trasna an taobh seo den pháirc. Preabfaidh sí sin go deas, smachtaithe go deas agus faighte ag Rory Campbell. Ba cheart go mbeadh scór anseo ag Rory agus tá an-scór ar fad agus den chéad uair sa gcluiche anois 2 chúilín as cosa i dtaca faighte ag Setanta agus sa bheirt sa gcoirnéal a fuair iad Rory Campbell an t-am sin. Agus níos fearr cumann Setanta, bhí siad ag iarraidh fás an gcluiche. Eddie Donnelly. Eddie, pas cliste ach bhí neart ama aige. Sin an difríocht. Faighte an t-am seo ag Luke Connellan, pas láimhe lena chamán. Peter McDonald, Peter ar thaobh láimhe clé. Peter, bhfuil sé cruinn? Ní. Tá sí sin thar an trasnán ag Peter McDonald. Imreoir eile le taithí idirchontae. Agus bhuel, bhris sé an collarbone anuraidh, chuir sé sin srian leis ar feadh tréimhse. Ach d'fhill sé ar phainéal Chill Chainnigh agus bhí sé mar chuid den phainéal sin i gcluiche ceannais na hÉireann. Agus an ceann sin faighte ag Peter. Poc sleasa a bheas anseo. Agus Declan Coulter atá ciúin go dtí seo. Ag súil b'fhéidir go mbeadh sé in ann níos mó tionchar a bheith aige ar an gcluiche. Ceann sin trasnaithe go deas aige i dtreo Rory Campbell. Rory faoi bhrú. Faighte ar ais aige. Tá déanta go maith ag Rory anseo. Tá in ann scór a oibriú ón gceann seo. Neil Donoghue buailte taobh líne. Zach Bay Hammond ag cur brú air. An greamú álainn sin ag Zach Bay Hammond. An chosaint déanta ag an bhfear óg. Agus fear eile a chonaic muid i ngeansaí faoi Chill Chainnigh. Agus poc trasna anois. Ní thiocfaidh sé faoi chúilín an t-am seo. Cuirfidh sé ceann trasna ach níl duine ar bith ann ach fear Bhaile Mhic Andáin. Agus seans ag Peter McDonald an iarracht sin a ghlanadh. Ba cheart go mbeadh sí seo ag Lafferty. Ach níl agus tá mí-ádh an t-am sin ar Jack Holden. Ar aghaidh leis an ceann sin phiocadh Steve McBride ag iarraidh síos ach sleamhnaíonn sé. Agus Baile Mhic Andáin arís buailte ar an taobh líne. Ah sin scór iontach, scór an lae ar fad. Buailte go hálainn ar fad agus sin lán tosach Jack Holden agus Holden ón taobh líne. Agus thaitnigh sé sin le lucht leanta Baile Mhic Andáin atá théis theacht anseo as deisceart Chill Chainnigh agus Jack Holden dhá chúilín ón imirt aige. Isteach i dtreo Gilmore an t-am seo, Gilmore ag iarraidh lámh a chur leis ach cuireann Jay Burke camán leis agus an réiteoir ag rá gur poc saor amach a bheas ann. Sin 11 chúilín idir na foirne. Tá an-luas sa gcluiche go mbeadh an méid sin eatarthu. Ach an ceann gearr tugtha, ceann seafóideach. Agus an t-ádh dearg leo nach raibh b'fhéidir botún déanta ansin agus cúpla greamú deireanach. Agus bhí cheart mar St Anthony níos fearr ná sin. Ceann seo ag Eddie Donnelly ag Brian Staunton. Am ag Staunton tabhairt faoi, tabharfaidh sé faoi, bhfuil sé sin cruinn? Níl an ceann sin imithe, tá sí sin imithe ar chlé agus ar fóraoil. Agus tá Kevin Campbell fear atá graitheach go maith leis na pocanna saora inniu, pocanna amach. Beidh sé suimiúil cé bheas ina chloigeann sin don comhbhainisteoir na foirne. Ceann sin léite agus gearr amach agus bhí cheap an scór anseo ag O'Hanrahan agus níl, ní dhearna sé an botún sin a cheansú. Agus níl an méid sin curtha amú ag Baile Mhic Andáin, trí cinn ar fóraoil agus péire a bhfuil an post ach fuair siad cúl as ceann ceann amháin acu sin. Tá go maith Staunton. Staunton agus Danny Cullen, faighte ar ais ag Danny. Scór ag teastáil, pas faighte. Isteach fada Coulter. Coulter casadh ag tabhairt faoi agus an ceann sin éalaithe taobh istigh den phosta. Scór deas ansin ag Coulter. Agus tá siad ag coinneáil greim ar a laghad ar Bhaile Mhic Andáin. Ah, John Donnelly! D'ainneoin an stíl imeartha aige san aer áit ar bith agus an stíl críochnaithe atá aige John Donnelly. An-éasca uaireanta atá in ann do lámh a chur suas mar sin agus í a ghnóthachtáil agus tá an stíl sin aitheanta in aon gheansaí más bán is gorm nó inniu nó geansaí Chill Chainnigh an-éasca a aitheachtáil. Faighte ar ais acu arís ag anseo John Joe Farrell. Scór aige, bhí cheart go mbeadh, agus tá. Agus aon uair a théanns Setanta agus iad ag fáil scór, Baile Mhic Andáin sásta iad a fhreagairt le cúpla scór ann féin. Agus an bhearna seo méadaithe anois go 12 chúilín. Campbell, thriail sé a dhul gearr cúpla uair, níor oibrigh sé. Ceann seo fada arís. Éiríonn na fir mhóra. Gnóite, ba cheart go mbeadh ag Setanta agus Niall Cleary. Cleary, Coulter. Ceann seo, ceann seo dainséarach. Isteach i mbéal an chúil. Déanta go deas agus compóirteach ag Diarmuid Galway. Agus Baile Mhic Andáin ag éalú amach arís. Sin déanta cúpla uair acu go deas. Seans anseo ag Peter Connellan. Tá seisean ag cuartú scór. Beidh sí seo fada déanta go maith ag Campbell. Agus an t-ádh leis gur tháinig sé amach fada geansaí Setanta. Bhí ceap sé faighte ar ais ag Baile Mhic Andáin. Níl, pioctha suas. Ó, agus greamú scaoilte ansin ag Declan Coulter agus cheapfá gur theangaigh sé le cloigeann fear Bhaile Mhic Andáin. Bhí sé ag iarraidh teagmháil a dhéanamh leis an sliotar, an réiteoir ag rá. Tuigim gur botún a bhí ann agus le bheith féaráilte go fear Bhaile Mhic Andáin, ceapaim gur Luke Connellan a bhí ann. Níor ghortaigh sé é. Agus fágann sé seo poc saor agus ní mórán de phocanna saora a chonaic muid chor ar bith sa gcluiche seo. Rud Robbie Donnelly, fuair sé 7 gcinn, cluiche ceannais Chúige Laighean i gcoinne Emmet Uí Bhré, 13 cinn ar fad. Agus sé an chéad iarracht aige ó phocanna saor. Agus an ceann sin seolta, mar sin 10, 3, 3, 3, 10 faighte acu. Agus an chéad cheann ó phoc saor agus spáin sé sin b'fhéidir an láidreacht acu. Anois tá seans acu ag Setanta. Cullen casadh, spáin sé sin casadh thaobh láimhe deise. Tá sin glanta ansin. Agus déanann muid fágtha sa gcéad leath. Tá leid stop curtha leis na cúil a bhí dhá ghéilleadh ag Setanta ach teastaíonn cúpla scór eile ar chlár an scóir. Tá fear foireann Cúil Dhubh Ger Gilmore. Gilmore chomh gearr leis an déanta aige. Conte ag dul síos ar an sliotar ach ní raibh sé an-chruinn leis a piocadh suas fós faoi bhrú. Tabharfaidh sé faoi ón áit sin ach drochiarracht agus dháiríre Drochsmaoineamh ansin, ba cheart go mbeadh sé théis é a úsáid níos fearr. Agus láithreach bonn, Diarmuid Galway ag cuartú spás, cé eile ach ag cuartú John Donnelly. Déanta go maith an t-am sin. Déanta go maith ag Michael Donoghue. Donoghue buailte an taobh líne. Bheadh sé seo ina scór iontach ach ní bheidh sé seo cruinn ach b'fhéidir go bhfanfaidh sé istigh. Gilmore ag iarraidh dul isteach ann. Ach déanta agus glanta ag Jay Burke. Síos le leathlámh. Peter McDonald ag cuartú. Ceann sin. Tá le Baile Mhic Anda ag éirí leo an ceann seo a chur chun cinn. Faighte ar ais acu, Coulter, spás aige. Oibríonn siad é seo, bhí seans ag Danny Cullen. Sleaschéim ag Cullen le taobh láimhe deise le Cullen. Ah, sin scór gleoite ag Danny Cullen. An chaoi a ndearna sé spás dhó féin. Agus ansin, bhuail sé go deas réidh, taobh láimhe deise thar an trasnán, scór eile faighte acu. Donnelly. Ó, tá dainséar ag baint leis seo, tá Zach Bay Hammond anois agus tá luas lasrach faoi Zach Bay Hammond. Tógfaidh sé pointe cheapfainn tógtha. Agus Zach Bay Hammond le cúilín deas. Agus an soicind a bhí an poc amach tógtha, bhí sé imithe ina bhior. Agus fuair sé an sliotar. Agus tá camán briste cheapfainn ag Bernard Lafferty. Ach leanann muid an imirt. Díreach thíos fúinn anseo. Setanta ag cuartú scór eile. Coulter casadh isteach lár baill ach san áit a bhí a fear féin. Agus tá i bhfad ró-éasca ag Eddie ag Luke Connellan an t-am seo. Ach níl am aige. Ach sna pócaí sin i lár na páirce. Cloigeadh glas ansin ag Luke Connellan. Peter McDonald ag fáil neart seilbhe. Stephen Donnelly. Agus Setanta b'fhéidir titim idir an dá stól a bheith brú suas orthu. Seo an lánchúlaí, Steve McBride. Bindealán le hAlan na hOscaide. McBride, ceann sin scaoilte. Greamú láidir, réiteoir ag rá go bhfuair sé an sliotar. Cinnte faoi sin, ach an sliotar fós ag Baile Mhic Andáin agus tá spás agus go leor spás taobh istigh. Éiríonn, d'fhéadfadh, ó, tá an t-ádh dearg ansin Setanta ar aghaidh le Thomas O'Hanrahan an ceann sin a chur leis. John Donnelly ag obair go crua, faighte acu, slogtha suas atá siad le geansaithe gorma. Robbie Donnelly, John Joe Farrell ag dul síos ar an sliotar, John Joe le lámh amháin, John Joe le pas, Luke Connellan ag cuartú b'fhéidir ró-chliste agus Thomas O'Hanrahan uillinn ghéar anseo aige. Amach a théann sé. Ryan Staunton, níor phioc sé suas an sliotar i gceart an chéad uair. Staunton, amach le Peter McDonald. Peter compordach ar taobh na láimhe clé. Beidh sí seo, seo i mbéal chúil. Agus glanta agus cosaint i bhfad níos fearr ag Setanta ach díreach agus mar a rá sin, an iomarca ama tógtha ag Declan Coulter agus O'Hanrahan thar an trasnán agus théis an obair, obair mhaith a bheith déanta, botún déanta. Agus íocfaidh tú go daor as anseo. Agus O'Hanrahan ag fáil an dara cúilín. 3-12 le 1-4 mar sin. Agus chaithfeá a rá go bhfuil Baile Mhic Andáin compordach go dtí seo. Danny Cullen. Sonc beag sa droim an t-am sin ó Conor McGettigan. Ó Peter Connellan. Agus poc saor a bheas ann. Agus Ger Gilmore tagtha amach. Fuair sé an cúl ach ní mór an tseilbh imithe isteach aige agus nuair atá. Imreoir chomh maith sin ar nós Ger Gilmore agat. Tábhachtach go mbeadh sé sa gcluiche. Cúpla slac goidte aige. 5 nóiméad fós á n-imirt anseo in Iúr Cinn Trá. Gilmore a fuair an chéad scór do Setanta, cúl. Bhfuil sé in ann ceann eile a scóráil a aimsiú? Tá sé sin go hálainn ar fad ag Ger Gilmore. Ní raibh sé sin éasca. Déanta go deas aige, 1-1 faighte aige. Ach tá níos mó ag teastáil ó seaimpíní Dhún na nGall. 3-12 le 1-5 agus clár na scór imithe arís. Faoi láthair tá sé ag rá Cill Chainnigh 1-5 agus Dún na nGall 0-0. Ach an scáileán agus tá Diego go bhfuil sé i gceart agaibh sa mbaile. Ned Kirwan, chéad iarracht fada agus an modh fada atá ag Baile Mhic Andáin le fir mhóra ansin. Agus déanta go maith. I bhfad níos fearr an t-am sin. Agus beidh Iomar ina dhiaidh ag Lafferty, cheapfainn. Agus an t-am bhfuil sibh in ann lucht leanta óga Setanta a chloisteáil anseo ach bhí siad anseo breá luath. Ar an talamh a thuganns Kevin Campbell an ceann sin, amach fad le Niall Cleary, Cleary. Agus bhuel, thugas tú ceann gearr agus téann sé san áit céanna seans go dtógfadh tú ceann fada. Mórán ciall leis, Peter McDonald, riail na buntáiste faighte aige, Luke Connellan, Luke an-láidir, Luke cruinn, tá sé cruinn an t-am seo, an-scór ar fad. Agus bhuel, b'fhéidir daoine ag rá go raibh Baile Mhic Andáin go mbeadh siad chomh maith le aon fhoireann sinsir i gCill Chainnigh. Agus díomá orthu cluichí ceannais idirmheánach le roinnt blianta. Tá siad dhá cheann as a chéile ach an tríú ceann gnóite acu. Agus tá siad ag léiriú a cumas anseo. Puc saor gnóite ag Zach Bay Hammond. Agus tá Conor McGettigan imithe agus é gortaithe arís. Physio agus cóir leighis isteach air. Léirítear leath den imirt. Eddie Donnelly. Ceann fada a thógáil. Ah, smachtaithe go hálainn an t-am seo titeann. Stephen Donnelly, éiríonn sé arís, tá Donnelly eile, Luke Connellan taobh istigh ó Luke thar an trasnán ach smachtaithe go hálainn ag Stephen Donnelly. Agus Luke Connellan ar an dara slat. Rith an ráis ceart leo anois. Agus bhuel, an áit a bhí siad ag iarraidh b'fhéidir an bhearna sin a laghdú roimh leath ama, dháiríre, deacair a shamhlú go dtiocfadh Setanta ar ais as seo. 3-14 le 1-5. Dean Harvey ach an réiteoir ag rá gur bhrú Jay Burke amach as an mbealach é agus poc saor a bheas ann agus seans eile ag Gilmore. Scór a aimsiú anseo do Setanta. Tá an bháisteach ag titim i bhfad níos troime ná bhí sé. Go leor cluichí ar bun anseo i bPáirc Heisler le roinnt seachtainí dar ndóigh. Sé i bhfad ó shoin a bhí foireann na hÉireann agus Albain ag tabhairt aghaidh ar a chéile. Bhí cluiche ceannais Uladh sna camáin. Agus neart neart cluichí ach tá an pháirc i ndea-chaoi. Agus seans anseo ag Gilmore. Dara scór, dara cúilín á aimsiú dhó féin, tríú scór. Leis an buailte agus tá sí cruinn thar an trasnán, ní chailleann sé mórán. Gabháil leis an bpoc amach. So John Donnelly. Donnelly ardaíonn sé a lámh ach léite an t-am sin Danny Cullen. Callahan atá ag imirt go maith. Siar théann siad agus níl san ó droch bhotún ceart agus tugann siad an sliotar ar ais chomh fada le Jack Holden. Bhfuil cúl anseo? D'fhéadfadh. Beidh sé seo uafásach mar chúl ag John Donnelly agus tá an hat-trick faighte aige agus bhí seilbh na liathróide agus cheapfainn gur Seán Ward a bhí ann. Thriail sé chur siar i dtreo a lánchúlaí féin. Chuir sé i dtreo fear Bhaile Mhic Andáin agus, bhuel, John Donnelly, bhí mé ag rá nach bhfuair sé cúl níos éasca ná an dá chéad cheann a fuair sé. Bhuel, trí cinn de chúil faighte aige agus ní fhéadfá a rá go raibh ceachtar acu deacair. Seans eile anseo ag Stephen Donnelly ach an ceann sin ar dheis agus ar fóraoil. Agus Gavin Campbell ag tógáil soicind. Beidh 2 nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn. Ach beidh Setanta an-díomách, is cuma cén sórt cluiche atá ann. Botún aisteach é sin ag Seán Ward. Chuir siar i dtreo do líne lánchúil féin. Coulter. Ger Gilmore aimsíodh. Tá Gilmore dúnta síos ón chéad iarracht sin. Greamú lá ard. Siar ar gcúl báire. Diarmuid Galway. Galway leis féin anseo Peter McDonald. Sin mar go mbíonn spás i gcónaí aige. Níos do chomhghleacaí ag imirt le Ollscoil Má Nuad ag imirt le Gaeil Uí Lochlainn. Ceann sin trasna d'fhéadfadh an cúl eile a bheith anseo ag an lántosach. An bhfuil cúl? Tá cúl! Agus an cúigiú cúl faighte ag Baile Mhic Andáin. Agus cheapfainn go b'in sin mar chomórtas dháiríre. Agus bhuel, trasna go deas agus ní raibh mórán le déanamh ach é a chríochnú. Agus tá rith an ráis ceart agus Jack Holden, cheapfainn a fuair an ceann sin. Agus bhuel, muinín Setanta anois ag imeacht uathu. Foireann an-láidir as Baile Mhic Andáin. Agus bhuel, sin an fáth go mbíonn agus go bhfuil curiarracht an-láidir, stair an-láidir ag seaimpíní Chill Chainnigh i gCraobh Idirmheánach agus gCraobh Shóisir go deimhin. Iad féin agus Corcaigh an-láidir sna babhtaí seo. 5-14 le 1-6. An scór is dóigh lán ama a bheadh i gceist b'fhéidir go minic seachas leath ama. Ach sin mar atá, faighte an t-am seo ag Eddie Donnelly, Eddie faoi bhrú agus greamú láidir faighte ag Eddie an t-am sin. Agus poc saor. Agus muid ag tarraingt beagnach le leath ama. Brian Staunton, beidh seisean ag iarraidh b'fhéidir a chur ar chlár an scóir é féin arís. Líne 65 féin, tá an páirc seo gearr do chúrsaí iomána. An ceann sin gnóite ag Donnelly arís. Donnelly cuartú an ceathrú cúl ach an t-am sin sábháil iontach déanta ag Kevin Campbell. Agus John Donnelly, bhuel, ní mórán imreoirí sa tír atá chomh maith leis san aer. Ach an iomarca ama tógtha. An t-am sin ag Danny Cullen. Agus Luke Connell fós ag troid go crua. Agus poc seasach, cheapfainn gur gearr uainn leath ama anseo i bPáirc Esler. Ceann sin botún. Agus sin é, leath ama sroichte againn agus bhuel, mar a bhí go leor leor daoine ag tuar, 1-100 a bhí Baile Mhic Andáin. Agus bhuel, tá siad i bhfad, i bhfad rómhaith do chumann Setanta sa gcéad leath seo. Ach beidh muid ar ais libh don dara leath ach an scór ag leath ama sa Cumann Baile Mhic Andáin as Cill Chainnigh, 5-14, Setanta as Dún na nGall, 1-6. Donald, Aistríonn sé treo na himeartha, tá seans ar chúl anseo má fhaigheann siad i gceart é agus b'fhéidir go mbeadh ag Stephen Donnelly. Stephen íseal! Isteach sa gcúl! Bhuel an botún. Stephen, isteach sa lár, sin liathróid álainn, preabann sí go deas agus d'fhéadfadh sí seo a bheith ina scór gleoite ar fad agus tá sí thar an trasnán, an-scór ar fad ar fad. Ach leanann muid an imirt, Baile Mhic Andáin, Stephen Donnelly, an ceann sin a chasadh ó thaobh an láimhe deise go taobh an láimhe clé, á sin scór gleoite ar fad, chas sé go hálainn í. Gilmore, seans anseo ag Gilmore, d'fhéadfadh sé ar a laghad seans a fháil, cúl b'fhéidir ag Gilmore, Gilmore, isteach sa gcúl, an scór a bhí ag teastáil ó Setanta, an chéad. Seo ag Peter McDonald, am aige, an ceann sin seolta, sí buailte agus dainséar bain leis an gceann seo, sí isteach sa gcúl, tá ag John Donnelly agus bhuel mí-ádh. Líne lántosach, tá dainséar bain leis seo, bhfuil sí faighte, tá sí faighte ag Donnelly arís, tá John taobh istigh dhó, John, b'fhéidir an dara cúl a aimsiú, tá! Agus an tríú cúl faighte ag Baile Mhic. Seans eile ag Setanta ceann eile a chur thar an trasnán, níl sí sin cruinn, tá sí cruinn, cheannaigh sí nach raibh sí cruinn dhomsa, ach Josh Connolly McGee. Pas faighte isteach fada Coulter, Coulter casadh ag tabhairt faoi agus an ceann sin éalaithe taobh istigh den phosta, scór deas. Dainséar bain leis seo, tá Zach Bay Hammond anois agus tá luas lasrach faoi Zach Bay Hammond, tógfaidh sé phointe cheapfainn, tógtha agus Zach Bay Hammond le cúilín deas. Mórán ciall leis, Peter McDonald, riail na buntáiste faighte aige, Luke Connellan, Luke an-láidir, Luke cruinn, tá sé cruinn an t-am seo, an-scór ar fad. Stephen Donnelly, éiríonn sé arís, tá Donnelly eile, Luke Connellan taobh istigh dhó, Luke thar an trasnán ach smachtaithe go hálainn ag Stephen Donnelly. Botún ceart agus tugann siad an sliotar ar ais chomh fada le Jack Holden. Bhfuil cúl anseo? D'fhéadfadh. Beidh sé seo uafásach mar chúl ag John Donnelly agus tá an hat-trick faighte aige. Scoil Mhá Nuad ag imirt le Gaeil Uí Lochlainn. Ceann seo trasna, d'fhéadfadh an cúl eile a bheith anseo ag an lántosach. Bhfuil cúl? Tá cúl! Agus an cúigiú cúl faighte ag Baile. Stop. Fáilte ar ais go Páirc Esler anseo, áit atá Baile Mhic Andáin go mór mór chun cinn, seaimpíní Chill Chainnigh ar seaimpíní Dhún na nGall sa teannta agus 5-14 le 1-6 faoi láthair agus na tuilthe casta ar siúl anseo i bPáirc Esler ach cheapfadh níos mó ná an splanc sin ag teastáil ó Setanta sa dara leath lena thabhairt ar ais sa gcluiche. John Donnelly le 3 chúl sa gcéad leath. Imreoir idirchontae dar ndóigh. Imreoir sinsir Cill Chainnigh. Ach feicfidh muid linn cén chaoi a n-éireoidh leo sa dara leath. Agus an réiteoir díreach ag fanacht le fear amháin as Setanta a chur isteach san ionad ceart. Réiteoir sásta mar sin agus ní fheicim aon athrú déanta ar ceachtar na foirne. John Joe Farrell déanamh go maith ansin le sliotar a ghnóthachtáil. John Joe fós ag imeacht, faighte ar ais aige, tabharfaidh sé faoi na postaí arís agus, bhuel, céard atá caite ar an gclog, níos lú ná 13 soicind agus, bhuel, an tús b'fhéidir a theastaigh ó Setanta faighte ag John Joe Farrell do Bhaile Mhic Andáin agus 5, 15 anois ar chlár an scóir acu. Ceann fada, Eddie Donnelly leis féin ansin, preabfaidh sí dhó ach ní éiríonn leis í a smachtú. Agus é faighte ar ais anseo ag Coulter. Coulter taobh eile den pháirc. Micheál Donoghue a thosaigh. Geansaí uimhir 19 air a thosaigh sé an cluiche seo agus tá an ghaoth le Setanta. Níl sé chomh láidir sin is a bhí b'fhéidir ag tús an chluiche. Ach tháinig Conor Gallen isteach in áit so 17 in áit 2 ar an dá thaobh. Conor Gallen isteach in áit Conor McGettigan a bhí gortaithe, gortú routine a bhí air sa gcéad leath sin agus David Prendergast isteach in áit Peter Connellan go Baile Mhic Andáin. Seo é Brian Staunton. Staunton faoi bhrú an t-am seo ag Josh Cronley McGee. Sin an scór aimsithe as seo. Á, blocáil faighte ar ais ag Coulter. Coulter ag iarraidh spás a chruthú dhó féin. Faighte ag Danny Cullen. Danny Cullen tabhairt faoi ach arís ar chlé agus ar fóraoil. Agus bhfuil deacrachtaí ag seaimpíní Chúige Uladh scóranna a aimsiú. Seaimpíní Chill Chainnigh i bhfad níos éasca acu. Agus Diarmuid Galway i gcoinne na gaoithe, feiceann sibh chomh fada a théann sé, cheapfadh sé sin mar poc sleasa agus tá. Agus bhuel Setanta tagtha aníos as an ngrád sóisir in Ulaidh, dhéanann sé sin ciall dhaoib le roinnt blianta. Ach is céim ollmhór tabhairt aghaidh ar Bhaile Mhic Andáin imreoirí idirchontae ar nós John Donnelly. An-difríocht agus an-difriúil. Ceann sin gearr go deas. Ah, an smachtaithe go hálainn. Bhfuil seans anseo? ag Conor McGee. Bhí sé an-mhaith le cur isteach an lámh ach Zach Bayhammer lena chamán an t-am sin. Faighte ag John Donny tite uaidh. Tá sé fliuch anois. Tarraingthe feadh na talúna. Bhí cheap sí sin ag Baile Mhic Andáin agus tá ag Robbie Donnelly. Donnelly isteach ag John Joe Farrell. Am ag Farrell. Cuireann sé ceann le leathlámh isteach. I dtreo an líne lán tosach. Preabfaidh sí sin agus faighte glan den talamh. An t-am sin ag Stephen Donnelly. Agus poc saor amach a deir an réiteoir a bheas ann. Agus tógfaidh Kevin Campbell an ceann seo. Kevin Campbell sin cúl báire. Ceann fada. Ach arís san áit atá John Joe Farrell, preabann sí amach as a lámh. Tá sé ag fáil fliuch anseo do na tuilthe casta ar siúl. Peter McDonald, titeann sé amach as a lámh freisin. Agus am anseo ag Baile Mhic Andáin agus Eddie Donnelly. Donnelly isteach fad le Holden, fuair sé cúl sa gcéad leath. McDonald ag iarraidh a chur isteach fad le Stephen Donnelly. Donnelly casadh, casann sé go hálainn, sin pas cliste ar fad, smachtaithe, cosaint mhaith déanta an t-am sin. Agus an t-ádh dearg nach raibh cúl eile an-chosaint ag Bernard Lafferty. Gan é, cinnte, bheadh cúl eile faighte ag Baile Mhic Andáin. Ach an ceann sin agus botún déanta ag Dean Harvey. Agus am anseo ag Diarmuid Galway. Ionadaí a tháinig isteach go Baile Mhic Andáin, David Prendergast, amach fad le Zach Bay Hammond. Isteach sa lár agus am agus an iomarca ama dháiríre ag Baile Mhic Andáin an t-am ar fad anseo. Am acu dhul anonn 's anall. Faighte ag Luke Connellan. Cheapfadh sé sin ag Lafferty. Tá, déanta go maith aige. An-ghreamú san aer. Amach fad le Oisín Marley. Marley as an áit atá geansaí gorm agus sin Luke Connellan leis féin. Duine ná deoraí in aice leis. Agus seans arís an t-am seo ag, Mark, ag Brian Staunton. Staunton, beidh sé díomách leis an gceann sin ar chlé. Bhí neart ama aige. Ach is dóigh an-deacair b'fhéidir ar Baile Mhic Andáin an luas sin a choinneáil suas. Ag iarraidh áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais. Agus aon duine a bhí ag breathnú ar an gcluiche eile, Gaeil Uí Lochlainn, bhuel tá siadsan théis áit a bhaint amach i gcluiche ceannais sinsir agus David Fogarty théis an scór a aimsiú, fear a bhíonns ag imirt sa gcoláiste le Peter McDonald ag imirt anseo i lár na páirce. Dainséar ag baint leis an gceann sin, glanta, faighte ag Danny Cullen. Danny Cullen fada. Rory Campbell ag iarraidh an ceann sin a phiocadh suas ach glanta agus déanta go maith. Zach Bay Hammond, pas na láimhe. John Joe Farrell, á, smachtaithe go deas ag John Donnelly. Tá Donnelly ag baint taitneamh as an gceann seo. Agus tá spás agus am an t-am seo ag Peter McDonald ag iarraidh scór eile a chlárú dhó féin agus i gcoinne na gaoithe í sin seolta ag Peter McDonald. Agus tá Baile Mhic Andáin ar a sáimhín só anseo. Agus ionadaithe ag tíocht isteach agus cheapfainn gur Peter atá ag filleadh, fear a bhí ag imirt faoi 21 roinnt seachtainí agus Alex Cass ag tíocht isteach. Zach Bay Hammond. Campbell ag tíocht amach, déanta go maith aige. Agus b'éigean dó bheith cinnte an t-am sin. Coulter, pas láimhe ag Micheál Donoghue. Spás anois ag Donoghue, liathróid a chur isteach sa gcoirnéal i dtreo Rory Campbell ach éasca dhó Eddie Donnelly. An brick flick amach go lár na páirce agus anois tá Baile Mhic Andáin, mar a deir mé, ar a sáimhín só. Luke Connellan an-tógtha leis an bhfear seo, ag imirt an-chluiche. Trasnaithe go deas aige sin agus smachtaithe ba cheart go mbeadh scór anseo ag Stephen Donnelly agus tá agus tá sé ag tógáil na pointí sa dara leath. Ach i bhfad bhfad ró-éasca. Agus ceapaim ionadaí eile ag tíocht isteach. Is gearr go mbeidh go Baile Mhic Andáin. Kevin Campbell mar sin leis an bpoc amach a thógáil. Agus fear atá gnaitheach 5-18. Tarraingthe. Smachtaithe go deas arís ag Stephen Donnelly. Tite uaidh. Agus réiteoir gur tharraing sé trasna ar Mark Callahan dá bharr. Clogad buí ar Mark. Agus poc saor a bheas ann. Agus Danny Cullen ag imirt sna cúlaithe sa dara leath. Agus tógtha Kevin Campbell agus tá an ghaoth sin ag cuidiú le Setanta sa dara leath seo. Ach gan aon scór faighte acu sa dara leath fós. Campbell. Ceann seo fada agus tá sí ag taisteal, beidh sí seo contúirteach ach go leor geansaíochaí gorma istigh. Léite agus sé geansaí gorm Ned Kirwan a ghnóthaigh an ceann seo. Jay Burke. Is gan mórán brú ar an líne lán chúil sin go dtí seo. Beidh Hammond agus tabhairt leo seilbh na liathróide go deas réidh an t-am ar fad. An ceann a chur isteach sa líne lántosach déanta go maith an t-am sin ag Stephen Donnelly arís fuair sé cúpla cúilín cúpla soicind ó shin agus ceann éasca eile aige agus na scóranna ag tíocht go héasca anois agus bhuel Baile Mhic Andáin ag baint amach roinnt de na himreoirí agus sé uimhir 18 a thiocfas isteach anseo, Dylan Waugh, agus fágáil páirc na himeartha Luke Connellan an-chluiche aige. Lánchúlaí, Steve McBride. Faighte Dean Harvey, greamú ard, greamú láidir Dean, ach siar a théann sé. Na Cleary fadach. An-deacair do na tosaithe coinníollacha mar seo. Ned Kirwan agus scrum beag agus Rory Campbell ag iarraidh síos ar an sliotar ach poc trasna a bheas ann. Agus tógfaidh Ned Kirwan an ceann seo. Seans eile a bheas ann agus Dylan Waugh an ceann sin a choinneáil istigh. Niall Cleary. Píosa fada ó fuair Setanta aon scór. Fuair Jerry Gilmore an poc saor sin. Is gan aon scór faighte acu sa dara leath seo. Sonc sa droim agus cinneadh éasca agus dháiríre gan mórán le déanamh ag an réiteoir an tráthnóna seo. Ach bhí an ceann sin bog go maith agus éasca go maith dhó. Agus bhuel, má fhanann sé mar seo, beidh foirne ag Cill Chainnigh sna cluichí ceannais sóisir, sinsir agus idirmheánach. Agus is dóigh sin an láidreacht a bhaineann leo. Agus ionadaí eile ag teacht isteach, John Donnelly, ag fágáil páirc na himeartha. 3 chúl faighte aige agus an t-am seo sé Oisín Marley atá ag fágáil páirc na himeartha go Setanta. Ceann sin trasna Setanta ag cuartú cuartú scór ach sé Baile Mhic Andáin a scóráil agus Robbie Donnelly an t-am seo. B'fhéidir níos ciúine ná bhíonn sé go hiondúil. Ach ceann eile faighte aige agus an clár an scór seo thar a bheith gnóthach. 5-19 le 1-6. Is mór an mhéid é sin. Tá i dtreo Ruairí Campbell arís. Bhí sí rófhada imithe. Campbell ag iarraidh coinneáil istigh lena chois. Níor éirigh leis. Colm Meala a tháinig isteach i ngeansaí uimhir 18. Galway a chur gearr i dtreo an taobhlíne. Smachtaithe agus gnóite go deas agus an difear b'fhéidir an láidreacht, riail na buntáiste gnóite agus poc saor a bheas ann ach ní fhanann siad. John Joe Farrell leis féin an taobh seo den pháirc, fuair sé a chéad scór den dara leath ama aige. Bhí cheart go mbeadh scór aige an ceann sin, bhfuil sí casadh, posta buailte agus thairis an trasnán. Tá mé ag ceapadh go b'in an ceathrú uair go bhfuil an posta buailte acu. Ach cúnann siad ar fad agus 5-20 in aghaidh 1-6 gan aon scór fós faighte ag Setanta leis an ngaoth sa dara leath. Is imithe gearr ag Stephen McBride. Is maith le Stephen sliotar a thabhairt leis. Danny Cullen leis féin, smachtaithe ag Danny. Pas láimhe ansin ag chomh fada le Lafferty agus Lafferty géar a chur isteach. Ach cosaint mhaith agus John Joe Farrell. Robbie Donnelly. Isteach i dtreo John ach níl sé sin léite ag John, tá sé léite ag Bernard Lafferty. Setanta faoi bhrú ach faighte ar ais ag Lafferty. Tá buille mór ag Lafferty. Ceann sin buailte chomh fada is atá in ann aige. Seán Ward ag iarraidh síos air. Seán Ward fós ag imeacht leis. Má éiríonn leis í a phiocadh suas. Ach beidh, you know, fós ag imeacht. Tá Seán Ward arís. Níl sé in ann í a phiocadh suas. Agus dá n-éireodh leis ansin bhí momentum aige ach glanta go deas ag Jay Burke agus Brian Staunton agus éalaíonn Ballymagandan arís. Agus ceann mór millteach ard isteach i dtreo John Donnelly. Éiríonn na fir mhóra ach éiríonn leaids Bhaile Mhic Andáin agus é faighte ag Holden. Holden ag iarraidh casadh ar thaobh a láimhe clé ach níor éirigh leis agus Danny Cullen. Danny, ní bhreathnaíonn sé suas agus tugann sé an pas díreach san áit a bhí fear Bhaile Mhic Andáin. Ceann sin scaoilte agus ba cheart go mbeadh sí ag dul amach le poc seasta agus beidh. Agus ionadaí eile anois tá John Donnelly. Bhí sé le baint amach níos túisce ach anois tá sé ag fágáil páirc na páirc na himeartha agus uimhir 25 atá ann, Naoise Dempsey, atá ag teacht isteach ina háit. Agus, bhuel, John Donnelly ar fheabhas ar fad. Trí cinn agus ní dóigh liom go raibh sé hat-trick b'fhéidir chomh bog is a fuair sé inniu, an saghas, na cineál cúil a bhí ann. Ach cheapfá anois go mbeadh Baile Mhic Andáin ag tabhairt aghaidh ar Chaisleán Uí Liatháin as Corcaigh. Sna cluichí ceannais, mar sin, beidh Corcaigh in aghaidh Cill Chainnigh, cheapfá, i ngrád sóisir agus idirmheánach. Agus tá sé sin tarlaithe go mion mion minic. Agus ar ndóigh Gaillimh agus Aontroim, Gaillimh agus Cill Chainnigh sna cluichí sinsearach. Tá am fós ag Setanta ach ní hamhlaidh go dtiocfaidh siad ar ais. Agus an caighdeán imeartha difriúil anseo. Stephen Donnelly. Donnelly, cúpla coiscéim tógtha aige, buaileann sé an ceann sin go hard. Stíl an-chosúil le John aige ach níl sé chomh cruinn. Agus ar fóraoil an t-am sin. Agus Kevin Campbell á mholadh ag cuartú Sean Ward ach ní fheiceann sé ach geansaí gorm. Donnelly, blocáil iontach déanta ansin ag Niall Cleary air. Agus ar a laghad ar a laghad scór a aimsiú sa dara leath seo. Dean Harvey. Cothrom ansin ag Jay Burke dul siar. Greamú ard ar Eddie Donnelly agus éirí mór agus láidir. Agus Eddie ag cuartú sliotar eile. Agus faoin am bheas Cluiche Ceannais na hÉireann ann ceann roinnt seachtainí, sin na sliotair buí ar fad a chaithfear a bheith in úsáid, atá in úsáid ar ndóigh sna cluichí idirchontae le roinnt blianta. Ach sé Eddie Donnelly a thógas an ceann seo féin. Tugtha gearr aige. Smachtaithe go hálainn ansin ag Staunton. Déanta go deas aige casadh. Brian isteach chomh fada le Zach Beidh Hammond. Am ag Hammond. Agus Zach. go míchruinn ar dheis agus beagáinín gáirí ar Zach Bay Hammond. D'fhógair sé isteach an méid sin air. Comparáid leis an méid scóranna a chonaic muid sa gcéad leath. Ní méid feicthe sa dara leath. Ger Gilmore faoi bhrú Zach Bay Hammond. Zach Moore Gilmore déanamh go maith. Stephen McBride. Bhí na buntáiste, ní fhéidir a réiteach, faighte ar ais ag John Joe Farrell. Donnelly, Eddie, Crean, isteach ag Donnelly eile, sin é Stephen. Stephen anois ag cuimhneamh ar scór, tá sé ag cuimhneamh ar scór, an bhfaighidh sé scór, gheobhaidh sé scór, an-deas ansin ag Stephen Donnelly. Agus rith an ráis ceart. Agus ionadaí eile, Brian Staunton, ag fágáil páirc na himeartha. Agus Luke McNeena ag teacht isteach. Agus an slua beag go maith, chaithfeá a rá, anseo tráthnóna ach is píosa fada taistil ón dá chlub é. Mark Callaghan. Smachtaithe deas ag Ward. Anois bhfuil siad in ann scór a aimsiú sa dara leath seo. John Joe Farrell an-chrúb air. Donnelly agus an cruinneas anois atá acu agus McNeil díreach tagtha isteach. Agus cheap mé, an cheap an lucht tacaíochta b'fhéidir go raibh sé sin ag dul thar an deatach amach, is réidh le dhul ag liúradh agus ag ceiliúradh ach ní raibh an ceann sin cruinn. Stephen McBride, go leor pocanna amach gearr faighte aige sa dara leath seo. Conor Gallen, Gallen, pas deas, deas ar fad le Seán Ward. Tá sí faighte sa lámh aige ar dtús, bhí seans ar scór aige. Ceann sin trasna go deas, ach níl sí smachtaithe. Agus poc sleasa a bheith ann agus fós le cóir na gaoithe, níl aon scór faighte ag Setanta sa dara leath seo. Agus droch-phoc sleasa eile ansin. Seans anseo ag Trey Gilmore. Tá sé in ann iad a bhualadh cruinn agus fada. Tá sé in ann a bheith sách cruinn. Ceann sin ar chlé, mí-ádh le Ger Gilmore. Agus, bhuel, bhí daoine ag fágáil Páirc Chester anois agus ag bualadh bóthair. An t-am dhá mheilt. Níos lú ná 10 nóiméad fágtha. Ceann sin gnóite san aer go deas an t-am sin ag O'Hanrahan. O'Hanrahan ag casadh agus O'Hanrahan ag scóráil. Agus sé O'Hanrahan a bhí ina réalt ar feadh tréimhse. Cúl i gcluiche ceannais Chúige Laighean ach sé na himreoirí eile, Luke Connellan a bhí ar fheabhas, Holden, Stephen Donnelly agus ar ndóigh John Donnelly, bhuel bheifeá ag súil go mbeadh sé sin go maith. Seán Ward, osclaíonn seisean na guaillí ach arís an áit cosantóir sa mbreis, b'fhéidir go mbeadh Campbell in ann í a aimsiú. Á, go smachtaithe go deas ag Rory Campbell. Tá scór tuillte ag an bhfear seo. Bhfuil sé in ann ceann a aimsiú? Á, sin scór gleoite ansin ag Rory Campbell. Agus an chéad scór faighte acu agus é sin tuillte ag an bhfear óg sa gcoirnéal. Agus an chéad scór faighte théis 1 nóiméad is 20 sa dara leath. Agus réiteoir tar poc saor. Agus tógfaidh Declan Coulter an ceann seo. Droch-cheann, níor theangaigh sé chomh maith sin leis an gceann sin. Léite ag Eddie Donnelly. Donnelly. Prendergast. Prendergast isteach ar imeall an stua. Hanrahan ag iarraidh sin a smachtú, ag iarraidh a threorú ach níl sí cruinn agus níl sí sách fada ach an oiread. Agus Kevin Campbell ag teacht amach, Kevin Campbell faoi bhrú, ó tá go deas ag Campbell faoi dheireadh. Agus déanta an-deas aige, bhí an t-ádh dearg leis. Agus é faighte ag Harvey, Harvey isteach i lár páirce ag Coulter, Coulter, níor bhreathnaigh sé ar na postaí agus B'fhéidir gur cheart dó, mar chuir sé an ceann sin amú. Galway nach bhfuil an méid sin dháiríre le déanamh aige sa gcluiche seo. Ní raibh mórán seans aige leis an gcúl a fuair Ger Gilmore. Bhí muid ag súil b'fhéidir go gcoinneodh sé sin sa teannta sa gcluiche ach ar ais le Baile Mhic Andáin leis an dá chúl sin. Danny Cullen. Cullen trasna, liathróid álainn ag Cullen. Ach déanta agus botún déanta ag Gilmore. Gilmore ar ais ag Cullen, an bheirt imreoir is fearr cinnte acu. Danny isteach i lámha fear eile lár páirce, Coulter. An ceann sin ar chlé. Ar aghaidh cúpla iarracht as a chéile ag Setanta. Callahan. Gearrann síos ar an sliotar, faighte ag Setanta ar ais. Bhuel, b'fhéidir críochnú go láidir anseo. Isteach i dtreo Campbell, tá luas faoi Campbell. Géar an ceann sin a smachtú ach bhí Ned Curran róghlic dhó an t-am sin, Zach Bay Hammond. John Joe Farrell ar ais ag Bay Hammond. Bay Hammond ag déanamh dearmad ar an sliotar agus é faighte ag Ward. Ward anois ag Josh Crowley McGee. Ach réiteoir ag rá nach raibh poc saor ansin. Donnelly. Tá sé láidir. Camán briste ach cuma leis. Faighte ag Donnelly eile. Á, flic go deas ag Stephen Donnelly ansin. D'fhéadfadh scór éasca a bheith anseo. Ba cheart go mbeadh ag O'Hanrahan. Agus tá Stephen Donnelly dhá chruthú sin leis an flic beag. David Prendergast. Robbie Donnelly anois. Robbie á spáineann sé na sála go Niall Cleary agus, bhuel, cuireann sé ceann eile ar chlár an scóir. Agus, bhuel, tá siad ag tógáil na pointí sa gcluiche seo faoi dheireadh. Na cúil a tháinig sa gcéad leath. Tá sé ar nós go bhfuil imreoirí sa mbreis an t-am ar fad ag Baile Mhic Andáin. Stephen Donnelly. Pas cliste. Fear mhaith fánach faighte anseo acu agus Cass Cass sa gcúl! Agus bhuel bhí sé ag cuartú an chúil sin tháinig sé isteach agus d'fhéadfadh sé théis a bheith á fhágáil go imreoir eile. Níor fhág, thug sé leis é agus bhuel bhuail sé íseal í agus b'fhéidir go mbeadh Kevin Campbell díomách leis an gceann sin ach tráth seo den chluiche dháiríre ní dhéanann sé an méid sin difríocht. Gnóite i lár páirce arís acu agus David Prendergast agus 5 nóiméad mar sin an imirt. Faighte an t-am sin arís ag Dylan Wong ach an uair seo níl mórán cur amú acu sa dá leath. Ach an ceann sin míchruinn. Ach 6-24 le 1-7 is mór an mhéid é sin in aon chluiche iomána. Ach nuair a bheidh Setanta ag breathnú siar ar an bhfeachtas i mbliana, an-sásta le Craobh Dhún na nGall a ghnóthachtáil arís ach Craobh Uladh a ghnóthachtáil, mór an mhéid é sin i gcoinne foirne maithe. Zach Bay Hammond. Bay Hammond, sleaschéim álainn le cúpla scór sa gcéad leath. Sin fear a rinne neart aicsin, Stephen Donnelly, taobh na láimhe clé. Buaileann sé an-an-ard iad agus ní dóigh liom go bhfuil an ceann sin cruinn, níl. Agus bheifeá ag rá b'fhéidir go mbeadh lucht bainistíochta Baile Mhic Andáin b'fhéidir díomách leis an taispeántas sa dara leath ach an-deacair an luas sin a choinneáil ag imeacht nuair atá sa dháiríre go bhfuil an bheart déanta. Agus ceapaim gur Mark Callaghan atá ag fágáil páirc na himeartha. Nó ní hé, fear sa gcoirnéal eile. Agus sé Niall Cleary tar éis páirc na himeartha a fhágáil agus Ryan Coyle tagtha isteach. Dar ndóigh, filleadh roinnt de na himreoirí seo ag Setanta ar phainéal sinsir iomána Dhún na nGall. Agus bhuel, leaids Baile Mhic Andáin, ní mbeidh siad ag filleadh fós. Ceann sciobtha tógtha ansin ag Alex Cass, trasna ag John Joe Farrell. Scór faighte ag an taobh seo sa gcéad cúpla nóiméad sa dara leath, an ceann sin agus chaith sé sin go isteach go hálainn í. Agus bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé roinnt blianta ó d'imir sé lena chlub i bPáirc an Chrócaigh ach beidh sé ar ais ann i gceann roinnt seachtainí. Agus i mbliain nua, John Joe Farrell, é féin agus Peter McDonald nuair a bhí an cluiche. ina thús agus ina choimhlint, bhí siad an-mhaith i lár na páirce. Tite go hálainn ansin ag Danny Cullen, buaite aige san aer. Siad in ann scór a aimsiú. Coulter. Coulter gearr, tá sí sin gearr. Agus buaite ag Diarmuid Galway san aer. Eddie Donnelly, beidh roinnt de imreoirí Baile Bheagáin anois ag tabhairt aghaidh ar chluiche ceannais faoi 21 Roinn A Cill Chainnigh. Agus beidh suim againn nuair a imreofar é sin, b'fhéidir an tseachtain seo chugainn. Mar théis sin beidh cúpla seachtain ag Baile Bheagáin sula dtabharfaidh siad aghaidh ar Chaisleán Uí Laighin i gcluiche ceannais na hÉireann. Agus ionadaí eile, uimhir 22, sin é Simon McMenamin, ag teacht isteach in áit Dean Harvey. Agus, bhuel, bainisteoir na foirne, comhbhainisteoir na foirne Kevin Campbell, ag caint i rith na seachtaine nach bhfuil, nach bhfuil an painéal an-mhór, 24 ar an bpainéal agus is minic a bhíonn siad ag traenáil 13 agus 14, mar sin, an-deas go bhfuil siad ar fad ag fáil deis. Páirc Moss é féin teacht isteach agus ceapaim gurb é Declan Coulter atá ag fágáil páirc na himeartha mar sin méid is féidir leo ag fáil deiseanna i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Donnelly, neart deiseanna ar scóranna faighte aige sin. Tá seans eile ar chúl má tá siad ag iarraidh á chuartú. Fós ag imeacht leo, bhfuil siad ag cuimhniú air? Tá! Ach imithe thar an trasnán agus urchar an t-am sin. Ach imithe thar an trasnán. Agus Naoise Dempsey, bhí sé ag cuimhniú air, cinnte. Is cé nach mbeadh ach 6, 26 in aghaidh 1, 7. Agus beidh nóiméad amháin mar sin. Agus Danton Danny Cullen scór a aimsiú b'fhéidir. Déanann sé dearmad agus Zach Bay Hammond. Cluiche maith imrithe aige. Agus botún déanta ansin ag an t-ionadaí ar an sin Luke McEneaney. B'fhéidir go mbeadh seans anseo ag Pádraig Moss. Pádraig agus é tarraingthe chun talún. Agus ba cheart go mbeadh scór nó deis ar a laghad ar scór anseo ag Setanta. Ceann amháin a fuair siad sa dara leath seo. Agus dháiríre ní leor é. Ní bheidh aon deifir ar Ger Gilmore ceann seo a thóigeáil agus cheapfainn, faoin am a bheas an poc amach tógtha go mb'fhéidir go roghnódh an réiteoir go bhfuil a ndóthain feicthe anseo i bPáirc Esler i nDúiche Chionn Trá. Dar ndóigh, beidh cluiche mór peile anseo i gceann roinnt seachtainí, i mí Eanáir. Ach siad seaimpíní Cill Chainnigh a bheas ag dul abhaile an-an-sásta leo féin. Ach beidh dúshlán eile acu i gcluiche ceannais na hÉireann agus imreoirí contae as Corcaigh ag Caisleán Uí Laighin. Siad an t-imreoir contae ag Setanta, Ger Gilmore, ag iarraidh scór a aimsiú an ceann sin agus tá sí sin cruinn thar an trasnán. Ceann deas, dara ceann faighte acu sa dara leath seo. Agus ceapaim go b'fhéidir b'fhéidir an sraith imeartha deireanach a fheicfeas muid. Réiteoir amach go lár na páirce. Tim Galway fáil faoi réir. Ceann sin buailte. Amach i dtreo Zach Bay Hammond. Smachtaithe go deas ag Bay Hammond. McNeena. Gilmore tá trasna. Ach sin é. Tá áit bainte amach ag Baile Bheagáin Donn agus é tuillte go maith acu. Bhí siad i bhfad i bhfad rómhaith do chumann Setanta agus, bhuel, bhí siad ar a sáimhín só ag leath ama. Ach faoin am a chríochnaigh sé dháiríre thug siad na scóranna sa dara leath ach tabharfaidh siadsan aghaidh ar Chaisleán Uí Laighin i gcluiche ceannais idirmheánach Craobh AIB na bliana seo agus beidh sé sin ar bun i bPáirc an Chrócaigh. Beidh Setanta briseadh croí ach beidh siad sásta gur ghnóthaigh siad Craobh Idirmheánach Chúige Uladh den chéad uair ach an scór deireanach anseo ar Pháirc Esler i nDúiche Chionn Trá, Baile Bheagáin Donn Cill Chainnigh 6-26, Setanta as Dún na nGall 1, 8. Donald, Aistríonn sé treo na himeartha. Tá seans ar chúl anseo má oibríonn siad i gceart é agus b'fhéidir go mbeadh ag Stephen Donnelly. Stephen íseal! Isteach sa gcúl! Bhuel an botún. Stephen, isteach sa lár sin liathróid álainn preabann sí go deas agus d'fhéadfadh sí seo a bheith ina scór gleoite ar fad agus tá sí thar an trasnán, an-scór ar fad. Leanann muid an imirt, Baile Bheagáin Donn Stephen Donnelly. An ceann sin a chasadh ó thaobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé, á sin scór gleoite ar fad. Chas sé go hálainn í. Gilmore, seans anseo ag Gilmore, d'fhéadfadh sé ar a laghad seans a fháil, cúl b'fhéidir ag Gilmore, Gilmore, isteach sa gcúl, an scór a bhí ag teastáil ó Setanta, an chéad. Seo ag Peter McDonald, am aige, an ceann sin seolta, sí buailte agus Don sé bain leis an gceann seo, sí isteach sa gcúl, tá ag John Donnelly. Agus, bhuel, mí-ádh. Líne lántosach, tá dainséar ag baint leis seo. Bhfuil sí faighte? Tá sí faighte ag Donnelly arís. Tá, tá John taobh istigh dhó. John, b'fhéidir an dara cúl a aimsiú. Tá! Agus an tríú cúl faighte ag Baile Bhig. Seans eile ag Setanta ceann eile a chur thar an trasnán. Níl sí sin cruinn. Tá sí cruinn! Bheannaigh sí nach raibh sí cruinn dhomsa. Ach Josh Connolly McGee. Pas faighte. Isteach fada Coulter. Coulter casadh. Ag tabhairt faoi agus an ceann sin éalaithe taobh istigh den phosta. Scór deas. Dainséar ag baint leis seo. Tá Zach Bay Hammond anois agus tá luas lasrach faoi Zach Bay Hammond. Tógfaidh sé phointe cheapfainn tógtha. Agus Zach Bay Hammond le cúilín deas. Mórán ciall leis. Peter McDonald. Riail na buntáiste faighte aige. Luke Connellan. Luke an-láidir. Luke cruinn. Tá sé cruinn an t-am seo. An-scór ar fad. Stephen Donnelly. Éiríonn sé arís. Tá Donnelly eile. Luke Connellan taobh istigh dhó. Luke thar an trasnán ach smachtaithe go hálainn ag Stephen Donnelly. Botún ceart agus tugann siad ansin ar ais chomh fada le Jack Holden. Bhfuil cúl anseo? D'fhéadfadh. Beidh sé seo uafásach mar chúl ag John Donnelly agus tá an hat-trick faighte aige. Scoil Mhá Nuad ag imirt le Gaeil Uí Lochlainn. Ceann sin trasna, d'fhéadfadh an cúl eile a bheith anseo ag an lántosach. An bhfuil cúl? Tá cúl! Agus an cúigiú cúl faighte. John Joe fós ag imeacht. Faighte ar ais aige. Tabharfaidh sé faoi na postaí arís agus, bhuel, cé atá caite ar an gclog níos lú ná 13 soicind. An ceann a chur isteach sa líne lántosach, déanta go maith. An t-am sin ag Stephen Donnelly arís fuair sé cúpla cúilín cúpla soicind ó shin agus ceann éasca eile aige. Setanta ag cuartú cuartú scór ach sé Baile Mhic Andáin le scóráil agus Robbie Donnelly an t-am seo. Le am aige. Ba cheart go mbeadh scór aige. An ceann sin bhfuil sí casadh posta buailte agus thairis an trasnán tá mé ag ceapadh go b'in an. Cruinn isteach ag Donnelly eile, sin é Stephen. Stephen anois ag cuimhneamh ar scór, tá sé ag cuimhneamh ar scór, an bhfaighidh sé scór, gheobhaidh sé scór, an-deas ansin ag Stephen Donnelly. Níos lú ná 10 nóiméad fágtha. Ceann sin gnóite san aer go deas an t-am sin ag O'Hanrahan, O'Hanrahan ag casadh agus O'Hanrahan ag scóráil. Campbell, tá scór tuillte ag an bhfear seo, bhfuil sé in ann ceann a aimsiú? Á sin scór gleoite ansin ag Rory Campbell agus an chéad scór faighte acu agus é sin tuillte. Robbie Donnelly anois, Robbie, á spáineann sé na sála go Niall Cleary agus, bhuel, cuireann sé ceann eile ar chlár an scóir. Cliste. Fear mhaith fánach faighte anseo acu agus Cass, Cass sa gcúl agus, bhuel, bhí sé ag cuartú an chúil sin.